สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le-awr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer lawr. Iqnan nar, maerteuv-eu aqkaq-aer bae lawr. Ngaq sof jawr nga, ngaq sof-awr lawr, aqdui pawrlof-awr, pawrlof aqmaer-euq miqzaq shir ngaq lawr gardeuq nae nar ma. Mirnae deuq nar, daqyanr ha laer luf nga, daqyanr bae lawr. Nar, bawrlur aqmaer nga lawr, heughaq miqzaq nga gar shir-eu lawr. Heudeuq nar, boermawf nga boermawf lawr. Taq pirti nga sof nae kar nae keuv mawf-awr piq. Nar, shirbuir bae yawsanr khof janr-anr yawsanr khof lawr. Dzoeqma pirma deuq lawr. Aqnyoq tiq mawr shaev panq-aq nga gar caer nae lawr. Aqdui aqkaq-eu zanr nar tov janr nga laer lawr. Aqnyoq saef-awr caer shaev panq-anr nae lawr. Shaev kaq jir nae lawr. Maqnir kaeq-ir-eu nar iqnan daqyan yawr myaq nga lawr daqyan. Gar shir-euq nar, bawrlor aqmaer-euq miqzaq lawr. Bawrlor aqmaer paeqzaq nar, arhu bawrlor geuf nga. Aqyawf paeq nar meuqlaeq guq nga, meuqlaeq guq lawr. Meuqlaeq guq. Mir-aer aqyuif aqnyir yawmyaq mir-aer ghawqmya lar-eu iqnan.